اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أهل بيت المصطفى الطهوري هم أمان الأرض هم أمان الأرض هم أمان الأرض فالذاكرين شبهوا بالأنجم الزهري مثل ما قد جاء مثل ما قد جاء مثل ما قد جاء في السنن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أهل بيت المصطفى الطهري هم أمان الأرض فالذاكرين. Ini syair memuji tentang kemuliaan ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahli bait Rasulullah yang mereka itu disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu menjadi sebab aman bumi ini, aman negeri ini apabila mereka ada di tengah-tengah kita. Mereka itu diumpamakan dengan bintang yang bercahaya, seumpama barang yang telah datang di dalam hadis sunnah. Maka oleh karena itu kita diperintahkan, diwajibkan untuk mencintai para ahli bait Rasulullah SAW yang sekarang disebut dengan para habaib, para syarifah. Walaupun ada sedikit oknum-oknum yang mereka itu memfitnah para habaib kita, menuduh para habaib kita bukan keturunan Rasulullah SAW, yang mereka itu menuduh dengan tuduhan bahwasanya mereka itu para habaib bukan keturunan Rasulullah karena mereka itu katanya meneliti bahwasanya Al-Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir Allah itu tidak ada. Kata mereka, Al-Imam Ahmad Al-Muhajir itu tidak mempunyai putra yang bernama Ubaidillah atau Abdullah. Ya oke lah, mereka dengan penelitian mereka silakan saja. Cuman yang perlu kita garis bawahi di sini bahwasanya banyak min kubbaril ulama wal auliya was salihin daripada min Ali Ba'alawi. Banyak daripada pembesar-pembesar ulama, pembesar-pembesar aulia itu banyak di kalangan mereka daripada keturunan Alawi. Yang mana Alawi tersebut putra daripada Al-Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir ilallah. Seperti contohnya kita sebut saja Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Itu beliau min Bani Alawi,
daripada keturunan Alawi. Nasab beliau sambung kepada Rasulullah SAW itu melewat daripada Alawi bin Ubaidillah bin Al-Imam Ahmad Al-Muhajir ilallah. Sekelas Al-Imam Abdullah Al-Haddad yang beliau banyak mempunyai karya-karya ilmiah yang penuh berkah seperti kitab An-Nasi'ah Diniyah, seperti kitab Risalah Mu'awanah dan banyak lagi yang lainnya. Kalau kita pikir-pikir, tidak mungkin beliau pangkatnya ulama, bahkan pangkatnya wali, bahkan pangkat beliau itu kutub diakui oleh seluruh dunia. Beliau Qutbul Irsyad wa Wasil Ibad wal Bilad, Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Itu beliau pangkatnya sudah kutub, sudah bisa ketemu dengan Rasulullah secara mimpi atau secara yaqazah. Tidak mungkin beliau berdusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal beliau adalah orang yang paling takwa, paling di antara manusia yang paling takwa, di antara manusia yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin beliau melanggar hadis Nabi, yang hadis Nabi tersebut berbunyi manintasaba ila ghairi abihi bahwa mal'un. Barang siapa yang bernisbah atau bernasab kepada yang bukan ayahnya, maka dia akan terlaknat. Dalam riwayat yang lain, maka hendaklah dia mempersiapkan tempatnya di dalam neraka. Tidak mungkin Al-Habib Abdullah Al-Haddad, seorang ulama besar, seorang kutub, beliau itu melanggar akan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut. Beliau adalah seorang daripada Bani Alawi. Nasab beliau bersambung dengan Rasulullah melewat Al-Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir. Berarti kan Imam Ubaidillah itu memang ada. Seperti contohnya wali-wali kutub daripada Bani Alawi seperti Al-Imam Al-Kutub, Qutbul Anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Itu nasab beliau bersambung dengan Rasulullah melewat Al-Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir Allah. Beliau seorang yang wali besar, seorang yang kutub. Tidak mungkin beliau berdosa walaupun beliau bukan ma'sum, tapi dengan ketakwaannya, dengan zuhudnya, dengan waraknya, dengan amanahnya, dengan pangkatnya yang diakui, yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya, tidak mungkin beliau berdusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya lagi seperti min kubaril ulama min Bani Alawi Al-Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar bin Al-Habib Abu Bakar As-Sakran, dan putra beliau Al-Habib Abu Bakar Al-Adani, dan juga seperti leluhur beliau Al-Habib Muhammad Maulad Dawila, seperti Al-Habib Abdurrahman As-Segab Al-Faqih Al-Muqaddam Al-Thani, dan juga seperti Syekh Abu Bakar bin Salim. Mereka itu nasab mereka bersambung dengan Rasulullah SAW melewati Al-Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir Allah. Berarti mereka itu mengakui bahwasanya Imam Ubaidillah itu memang ada. Supaya memperkuat keyakinan kita bahwasanya Imam Ubaidillah itu ada, coba kita lihat di dalam salah satu daripada karya Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad, yaitu nazam daripada syair Al-Ainiyah yang disyarahkan oleh Al-Habib Al-Allama Ahmad bin Zain bin Alwi Al-Habsyi Al-Husaini Al-Hadrami Al-Syafi'i, yang kalau tidak salah Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi ini adalah murid daripada Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Di dalam kitab Syarah Al-Ainiyah, kenapa disebut dengan Syarah Al-Ainiyah? Karena ujung-ujung syair itu huruf ain sebarataan.
disebutkan di halaman 134. Di halaman 134 di sini disebutkan ini ya. Wa amma tsani fil khamsatil mazkurin fi baitil qasidah hazihi, adapun yang kedua daripada 5 orang yang disebut pada bait qasidah syair yang disusun atau dikarang oleh Al-Habib Abdullah Al-Haddad, yaitu seorang yang diumpamakan seperti bulan yang bercahaya, bulan yang menerangi, yang mempunyai sifat tawadhu yang hakiki, mempunyai sir daripada Nabi Muhammad SAW, mempunyai kemuliaan daripada Nabi Muhammad SAW, yaitu siapa? Sayyid Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajirillah bin Isa. Nah, berarti di sini kan ada Imam Ubaidillah, bukan tidak ada. Jadi Imam Ahmad Al-Muhajirillah bin Isa mempunyai seorang putra yang bernama Abdullah atau Ubaidillah. Kalau di sini disebutkan dengan Ubaidillah. Beliau adalah seorang imam pada zamannya. Imam Sayyid Ubaidillah ini seorang yang sangat pemurah, seorang ulama yang dalam ilmunya, yang mempunyai sifat-sifat kemuliaan, mempunyai sifat pemurah, mempunyai mura'ah, orang yang bertakwa, dan kemuliaan akhlak, kesempurnaan akhlak beliau, dan mempunyai kebaikan dan kesempurnaan yang tinggi halnya itu pada kebaikan dan segala kebaikan, dan adalah termasuk daripada tawadhu'nya luar biasa dan kesempurnaan ma'rifatnya bagi dirinya. Beliau tidak berani menamai beliau dengan nama Abdullah. Bahkan beliau mentasghirkan nama beliau menjadi Ubaidillah. Ubaidillah itu kalimat tasghir. Karena mungkin dalam keyakinan dan sangkaan beliau bahwasanya nang patut bertetal dengan Abdullah itu cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya Ubaidillah, Ubaidillah karena membesarkan bagi Tuhannya, dan karena Sidin merasa hina dengan dirinya, dan beliau cuma tidak redha kecuali dan tidak redha dengan ketiadaan mentasghirkan namanya. Jadi di sini kan disebutkan bahwasanya Imam Ubaidillah itu memang ada salah satu daripada leluhur para Bani Alawi. Kemudian di halaman berikutnya sini disebutkan tentang Imam Ubaidillah juga. Ini wa tufiya bi Sumal, beliau diwafatkan di Sumal, itu Naran, di daerah Hadramaut juga, pada tahun 383 Hijriah. Jadi di dalam kitab Syarah Ainiyah itu disebutkan Al-Imam Ubaidillah itu memang ada, bukan tidak ada. Kemudian di dalam kitab Jami'ul Karamatul Auliya juz atau jilid kedua yang ditulis oleh Al-Qadhi Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabahani, sini juga disebutkan tentang min kubaril auliya was salihin. Sidin menyebutkan di halaman 100, di halaman 187, ini halaman 187. Di sini disebutkan termasuk daripada min kubaril auliya was salihin, yaitu siapa?
Sayyid Abdullah bin Ahmad. Nah, jadi Sayyid bin Abdullah bin Ahmad ini adalah yang dimaksud ialah Ubaidillah. Nah, Ubaidillah. Nah, ini Sayyid Abdullah bin Ahmad, yaitu maksudnya Sayyid Ubaidillah bin Ahmad al-Muhajir walidu Alawi. Beliau Sayyid Abdullah atau Ubaidillah adalah ayah daripada Alawi, yang mana Alawi ini siapa? Jaddu Bani Alawi, Saddatu Hadramaut, yang mana Alawi ini cikal bakal menjadi leluhurnya, kakeknya daripada keturunan Bani Alawi, bubuhan sadah-sadah Hadramaut nih radhiyallahu anhu wa anhum wa an salafihim wa aqabihim ajma'in. Nah, jadi di sini disebutkan wulida bil Basrah wa nasya'a biha. Imam Abdullah atau Ubaidillah ini beliau dilahirkan di Basrah. Wa nasya'a biha, beliau tumbuh hidup di Basrah itu. Wa akhadha al-ilma wa tasawufa an katsirin min a'immatil ulama. Beliau mengambil ilmu dan tasawuf daripada kebanyakan daripada imam-imam para ulama, minhum di antaranya Asy-Syaikh Abu Talib Al-Makki, di antara guru beliau yaitu Syekh Abu Talib Al-Makki. Ijtama'a bihi sanata 377 Hijriah fi Makkah Al-Musyarrafah. Beliau taqarrubut, berkumpul atau berguru dengan beliau pada tahun 377 di Makkah Al-Musyarrafah. Wa akhadha anhu muallifatihi, dan beliau mengambil daripada Syekh Abu Talib Al-Makki daripada karangan-karangan beliau dan riwayat-riwayat daripada beliau. Kemudian wahajar ila Hadramaut, beliau berhijrah ke Hadramaut, dan beliau bermukim di sana dan berfatwa dengan ilmunya di sana, mengajar di sana. Wa tufiya fiha, dan beliau diwafatkan di Hadramaut bi qaryah Sumal. Ada nama kampungnya di Sumal pada tahun berapa? 383 Hijriah. Wa qabruhu biha ma'rufun yuzaru, dan kubur beliau di sana di Hadramaut, di kampung Sumal itu terkenal dan diziarahi orang. Jadi ulama-ulama Bahari sekelas Habib Abdullah Al-Haddad, seorang kutub, sekelas Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, seorang wali, dan sekelas Qadhi Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, beliau mengakui akan adanya seorang yang bernama Al-Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir, yang mana Imam Ubaidillah itu adalah salah satu daripada leluhurnya para habaib, yang mana kebanyakan daripada Bana Alawi khususnya di Indonesia ini, mereka itu bernasab kepada Rasulullah melewat Al-Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir ilallah. Jadi kita yakin bahwasanya para habaib kita di Indonesia ini itu benar, keturunan Rasulullah SAW, tidak putus nasab mereka, walaupun ada sebagian orang-orang yang mungkin tidak mengakui akan nasab mereka, dikarenakan mereka dituduh bahwasanya Imam Ubaidillah itu tidak ada atau tidak termasuk anak daripada Al-Imam Ahmad Al-Muhajir ilallah. Coba bayangkan seperti Sahibul Maulid Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, itu beliau seorang ulama besar di Hadramaut, di Seun, seorang wali besar, seorang kutub yang pangkatnya sudah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang kapan saja beliau bisa bertemu dengan Rasulullah secara mimpi atau secara jaga.
Beliau nasab beliau sampai kepada Rasulullah melewat Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir. Beliau orang-orang yang bertakwa kepada Allah, orang yang saleh. Tidak mungkin beliau memasukkan nasab beliau. Tidak mungkin dengan pangkat beliau yang mulia di sisi Allah, beliau memalsukan nasab beliau, benisbah kepada bukan ayahnya. Nah, yang mana keberkahan Habib Ali, beliau keturunan daripada Bani Alawi, itu sudah menyebar ke seluruh dunia, bahkan ke tempat-tempat kita. Maulid beliau dibaca di kampung-kampung, itu menunjukkan ilmu beliau berkah. Ilmu beliau berkah. Jadi bertolak belakang dengan tuduhan-tuduhan mereka. Kan dalam hadis Nabi sebutkan, siapa yang bernisbah kepada bukan ayahnya maka dia terlanat. Mungkinkah Habib Ali itu terlanat sedangkan karyanya itu penuh dengan keberkahan seperti Maulid Simtud Durar, anak cucunya penuh dengan keberkahan? Mungkinkah terlanat seperti sekelas Al-Imam Al-Qutub, Al-Habib Abu Bakar Grisik? Mungkinkah beliau terlanat karena bernisbah kepada yang bukan ayahnya? Mustahil itu. Nah, jadi itu sangat mudah sekali dipatahkan tuduhan-tuduhan mereka, fitnah mereka kepada para habaib kita, para syaraib kita daripada keturunan Al-Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir ilallah. Mudah-mudahan kita dan keturunan kita, anak cucu kita termasuk orang-orang yang memuliakan dan mencintai ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan kecintaan yang luar biasa kepada ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan dihindarkan daripada sifat-sifat benci atau tidak suka atau iri dengki kepada ahli bait Rasul sehingga memfitnah mereka dengan tuduhan-tuduhan yang keji.